Jwale batho ba sa utlwisisi boholo ba di-office tseno tseo ba leng ho tsona. Hore diqeto tseo re di etsang bomme le bontate, madi a bana ba batho a matsohong a rona, meya ya bona ke matsohong a rona, mme ha re sa ua ka ditaba ke maphelo a mangata a ka lahlehang. Ka nako e nngwe se ka ntwa ka tsona ditlhala tsena tseo le di bonang. Tse ding tsa dintho tsa mathata ao naha ena e leng ka ho bona ke ka lebaka la diqeto tse nkuwang boemong bo boholo, jwale tse fihlang di ama motho e mong le e mong, e be di bakela setjhaba bodutu. Empa ha di la tsa etswa tsa nepahala le tsona di tla ama setjhaba sena sohle ka mofuthu. Ntate Mbeki o na le boemong bo jwalo. Ke hopola ha ntso bua ka maeto ana ao re ileng ra ba ho ona a bohlokwa dipolotiki. Ka le leng la matsatsi ke le mona, ho na le puo eo batho ba ratang ho e sotha mona haholo, e ha re bona bodutu bo le boholo ha re tswa dikgethong tsa 2017. Ebe ha re elellwa hore atjhe, ka nnete dipalo tsa rona di hana ho kopana. Ebe re etsa qeto ya hore re nahana hore ha re ka ra fumana Ntate Moleleki, dipalo tsa rona di ka re fa puso. Yaba Ntate Mosisili le boetapele bohle bo teng mono bo ananela hore atjhe re ikamoya ntho e nngwe le e nngwe ha ho buang le yena. Re mo jwetse hore kgetlong lena re tlo o fa botonakgolo, re kopa o tle ka lehlakoreng la rona. Ke ne ke fihle mona ho tletse ha re ntse re tswela pele ka dipuisano tsena. Ke ne ke mpa ke batla ho lo botsa hanyane hore na diqeto tse tswang ofising ena ke tse kgolo ha kae. Ha ke fihla mona ke fumana ma-LCD a tletse mona le madisi ka nako eno bana re ne re sebetsa mmoho. Jwale ke re hanyane fela nke ke ba fe hore na ntso sebetswa jwang. Ebe ke re ho bona ka nnete re mothating moo ho entsweng qeto ya hore ho kopa hore Ntate Moleleki a tle ka lehlakoreng la rona, hobane ha ka tla ka lehlakoreng la rona re tla ba le dipalo. Ma-LCD le madisi a mona etsa lerata le tshabehang hore ka nnetisi eno ha re mmatle ke yena a re beileng mona. Jwale be ke re ho bona ba bona qeto eno eo re e fihletseng ke ka mora boinahano bo boholo. Ke hobane ho latela lehloyo leo re le bonang ka hare ho naha ena, re a tseba hore ha re ka ra siruwa mono matleng a puso, ho na le bana ba bang ba naha ena ba tlo lahlehelwa ke maphelo. E se le ka ditaba tsa nnete, ka lebaka fela la hobane ha ho ne ho hlokahala e le bahlanka ba mmuso, ha ba ne ba tlameha ho sireletsa puso ena, ba ile ba etsa jwalo ka makgetlo, ya ba beha melala ya bona paneng. E le utlwa ha e qoqwa ka ntle ka motho eo, ntso tjena bana ba fela le Lesotho se hlakileng se ke sa tshabeng ho se bua le kajeno. Ka 2007 ke ne ke phonyoe lefu ka mohloho, ke ituletse setulong, ya re batho ba qeta ho fasa masole ka ntle ka kona, bana ba tsamaya le mong wa driver ya ka mona thukeng Ntate Manesa, ba bangata ba motseng ba mo tlamme molomo ena. Jwale ba jwetsa masole yana hore lona ha re batle le lona, e re tlo mmolaya o teng ka ntlong ka mona. Yaba ha ntse ke dutse setulong mohlolo wa Modimo, ke utlwa eka ke kgathetse ba ke tlosa hlooho ke etsa ha qeta ho etsa tjena. Yaba ka pele ho nna ke bona lebota le qhoma le ya hodimo e se le sethunya ka mora sethunya, empa ba ke phonywa lefu. Yaba bana ba naha ena, motho e thweng ke Tlhadika Modi ka nako eno e ne so be commander, yaba ba bua seyalemoyeng, yaba ho nkuwa dithunya tsa masole. Le tla hopola hore no ile ha bua ha ntate Kopane Lebesa
e le letona masole a hae a moa dithunya fela ba ska ba le teko ya ho bolaya letona a bua ntate Phoko a fihla moa masole a hae a moa dithunya ba ska ba le teko ya ho mo bolaya empa nna ba fihla ba moa masole ba etsa qeto ba itsa le masole hore e re tlo mmolaya o ka mona empa ka mahaua modimo ka pholo mme ke dipale tse ngata tseo re ka di supang ntate Msisidi ka 2009 a bosiu bo boholo ebe mercenary di a fihla ntate e kula go tla bua ditaba tse ding tse bohloko ha so di tla bua ka nako ya teng o ke bone batho ba bantse ba bua ditshomo mona ba sa tsebe na ya go wanetseng le DC ene a so eme mono ke karabelle ke be kutlwe ke batho ba ke rata ntate Msisidi bothata ba batho bana bo thweng ke ba etapele bo mmele bo ntate ka nako nngwe le ba utlwele opane o tla ba sebetsela mautlwelana a sebetsa le batho ba gongwa ba rata ha ba fihla ba mo jwetsa hore bophelo ba hao bo tsietsing ka nako nngwe etsa diqeto tse seng tsa nnete